Vai, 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 brusa! Brusa di ca e di là. Va via di li! La benzina scopia o no? Jo, oh, jo. Parcè jo o ai sintût il rumôr di cjanis. Ma che befone, ma sono proprio brutte queste befane. Grazie. Adesso àn di paiâ une altre volte. E se ti tiravi sto, bastava une sclopetade. Madone.